Здравствуйте, дорогие любители английского языка! В этом уроке будем изучать 30 неправильных глаголов. В процессе будут мини-тесты, где вам нужно будет использовать то, что мы уже выучили, пытаться применить в контексте. Будет очень интересно и полезно. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, если все еще не подписаны. И мы уже начинаем. Первый глагол начинать. Это у нас глагол begin, потому что begin неправильный глагол. Start правильный, но begin, три формы это begin, began, began. Begin, began, began. Она уже начала готовить, когда я пришел. She had already begun, раньше прошедшего. Had already begun cooking when I arrived. Begin, began, began. Выбирать. Это у нас глагол. Попробуйте вспомнить. Три формы. Choose, chose, chosen. Choose, chose, chosen. Они выбрали новую квартиру рядом с парком. They have chosen. Уже выбрали. Have chosen. They have chosen a new apartment near the park. They have chosen. Choose, chose, chosen. Водить машину. Это у нас глагол drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Он никогда раньше не водил такую дорогую машину. He had never driven. Третья форма. He had never driven such an expensive car before. Drive, drove, driven. Забывать. Попробуйте вспомнить. Как глагол get, так и forget. Три формы. Forget, forgot, forgotten. Британский и английский. Forget, forgot, forgotten. Американский. Forgot, forgotten или forgot, forgotten. В Америке всегда говорят «а». Я снова забыл кошелек дома. I forgot my wallet at home again. I forgot. Forget, forgot, forgotten. Прятать. Прятать получается hide, hid, hidden. Hide, hid, hidden. Дети спрятали ключи под диваном. The children have hidden. Уже спрятали. Have hidden the keys under the sofa. The children have hidden. Hide, hid, hidden. Теперь переводим это предложение. Ее телефон был спрятан в кухонном ящике. Был спрятан. Пассивный залог. Her phone was hidden. Третья форма. Her phone was hidden in the kitchen drawer. Hidden. Мы ехали 5 часов, прежде чем остановиться. Раньше прошедшего получается. Третья форма. We had driven for 5 hours before stopping. Had driven. Driven. Drive, drove, driven. Фильм уже начался к тому времени, как мы пришли. Опять-таки, the movie had already и третья форма. Begun. Начался. The movie had already begun by the time we came. А came это прошедшее come. Она забыла его день рождения в прошлом году. She forgot в прошедшем. His birthday last year. She forgot. Она забыла в прошедшем. Том выбрал синюю рубашку для встречи. Tom has chosen. Choose, chose, chosen. Tom has chosen the blue shirt for the meeting. Has chosen. Ломать. Это у нас break, broke, broken. Break, broke, broken. Мой ноутбук был сломан после поездки. My laptop was broken after the trip. Broken. Третья форма. Break, broke, broken. Ловить. Catch. Опять в британском и английском caught, caught. Caught, caught. В американском cut, cut. Catch, cut, cut. Опять-таки не О, а говорят американцы. Она простудилась во время отпуска. Поймала простуду. She caught a cold during the vacation.
She caught a cold. Она поймала простуду. По-британски caught a cold. Caught a cold. She caught a cold during the vacation. Catch, caught, caught. Рисовать. Draw, drew, drawn. Draw, drew в прошедшем, drawn в третьей форме. Картина была нарисована известным художником. The picture was drawn by a famous artist. The picture was drawn. Была нарисована. Draw, drew, drawn. Падать. Не путаем со словом чувствовать. Fall, fell, fallen. Падать это не felt. Felt это чувствовать. Fall, fell, fallen, fell. Насколько, да, несколько листьев упали на дорогу. Several leaves fell onto the road. Several leaves fell. Упали, fell. Fell onto the road. Fall, fell, fallen. Запоминаем. Хранить, держать. Keep, kept, kept. Еще и продолжать. Keep очень часто используем в значении, как продолжать что-то делать. Keep, kept, kept. Он сохранил все старые письма. He has kept all the old letters. He has kept. Он уже их сохранил, сейчас они у него есть. Kept. Температура упала к вечеру. The temperature had fallen by evening. Had fallen. Уже упала в прошедшем. Раньше прошедшего. Had и третья форма fall. Had fallen. Она хранила этот секрет много лет. Ну и все еще хранит. She has kept the secret for many years. She has kept the secret. Keep, kept, kept. Карта была аккуратно нарисована вручную. The map was carefully drawn by hand. Draw, drew, drawn. Was carefully drawn. Нарисовано. Мы успели на последний поезд домой. Поймали этот поезд. Получается, we caught the last train home. We caught. Поймали или caught по-британски. Окно было разбито во время шторма. The window got broken during the storm. Got broken. Это тоже пассивный залог. Get и глагол в третьей форме. Got broken. Вести. Lead. Вести. Leader. Да, ведет за собой. Lead. Led, led. Lead, led, led. Она руководила командой много лет. She has led the team for many years. She has led the team. Руководила. Has led. Ездить верхом, кататься. Ride, rode, ridden. Ride, rode, ridden. Я никогда раньше не ездил верхом. I had never ridden a horse before that day. Вот раньше этого дня я никогда не ездил верхом. I had never ridden a horse. Ride, rode, ridden. Трясти. Shake, shook, shaken. Shake, shook, shaken. Как take, took, taken. Похоже на take. Он был сильно потрясен этой новостью. He was deeply shaken. Потрясен. By the news. He was deeply shaken by the news. Shake, shook, shaken. Говорить. Speak, spoke, spoken. Speak, spoke, spoken. Они уже говорили об этой проблеме раньше. They had spoken about this problem earlier. They had spoken. Раньше какого-то момента они уже говорили. They had spoken. Speak, spoke, spoken. Красть. Steal, stole, stolen. Steal, stole, stolen. Кто-то украл мой велосипед. Someone has stolen my bicycle. Someone has stolen. Уже украл. Steal, stole, stolen. Переводим. На английском говорили повсюду в городе. Пассивный залог.
English was spoken. На английском говорили. Was spoken. Третья форма. Everywhere in the city. Ее сумку украли на вокзале. Опять-таки пассивный залог. Her bag was stolen at the station. Her bag was stolen at the station. Здание содрогнулось от взрыва. Трястись в третьей форме. The building was shaken by the explosion. The building was shaken. Shook, shaken. Вторая, третья. Shake, shook, shaken. Мы катались на велосипедах вдоль побережья весь день. Просто прошедшее время. До настоящего момента, можно сказать. We rode. Тут просто прошедшее. We rode bikes along the coast all day. Или we have ridden. We rode bikes along the coast all day. Гид провел нас через лес. Вести в прошедшем времени – это у нас led. The guide led us through the forest. Lead, led, led. The guide led us through the forest. Дуть. Это у нас глагол blow. Blew, blown. Blow, blew, blown. Бумаги сдуло со стола. The papers were blown off the table. The papers were blown off the table. Blow, blew, blown. Расти. Очень похоже на blow. Grow, grew, grown. Grow, grew, grown. Дети очень быстро выросли. The children grew very quickly. Вторая форма, прошедшее время. Grew. The children grew very quickly. Grow, grew, grown. Знать. Тоже похоже. Know, knew, known. Know, knew, known. Я знал его со школы. И все еще знаю. I have known him since school. I have known him since school. Know, knew, known. Бросать. Throw, through, thrown. Throw, through, thrown. Бросать. Мяч был брошен через забор. The ball was thrown over the fence. The ball was thrown. Мяч был брошен. Throw, through, thrown. Носить. Wear, wore, worn. Wear, wore, worn. Она носила одно и то же пальто много лет. She wore the same coat for years. She wore. Она носила. Wear, wore, worn. Он носил шляпу во время всей поездки. Получается, нужно говорить He wore a hat during the whole trip. He wore a hat. Носил. Они знали о проблеме несколько недель. They have known. Ну, все еще знают. Или knew, если просто в прошедшем. Have known about the problem for weeks. They have known. Старые игрушки выбросили. Пассивный залог. The old toys were thrown away. The old toys were thrown away. Thrown. Третья форма. Свечи уже были задуты. The candles had been blown out already. Blow out в третьей форме. Blown out. Это дерево выросло очень высоким. Можно с результатом, можно в прошедшем. This tree has grown very tall. Has grown с результатом. Grow, grew, grown. This tree has grown very tall. Строить. Build, built, built. Build, built, built. Мост был построен в 1995 году. The bridge was built in 1995. The bridge was built. Был построен. Build, built, built. Чувствовать.
А это уже не путаем с глаголом падать. Это уже feel, felt, felt. Feel, felt, felt. Она чувствовала себя уставшей после работы. She felt tired after work. She felt tired. Чувствовала уставшей. Feel, felt, felt. Отправлять. Send, sent, sent. Send, sent, sent. Я уже отправил электронное письмо. I have already sent the email. I have already sent the email. Send, sent, sent. Тратить. Очень похоже. Spend, spent, spent. Spend, spent, spent. Мы потратили слишком много денег на еду. We have spent too much money on food. We have spent. Мы уже потратили. Spend, spent, spent. Преподавать. Опять-таки разница между британским и американским. Teach в британском. Taught, taught. В американском taught, taught. Teach, taught, taught. Он преподавал английский 10 лет. He has taught English for 10 years. Или he has taught в британском. He has taught English for 10 years. Teach, taught, taught. Они провели выходные в горах. Провели, получается, they spent the weekend in the mountains. They spent the weekend. Они провели. Она научила меня готовить. She taught me how to cook. Или she taught me how to cook. Taught me. Научила. Несколько домов были построены возле озера. Several houses have been built near the lake. Built. Были построены. Several houses have been built near the lake. Посылка была отправлена вчера утром. The package was sent yesterday morning. The package was sent. Была отправлена. Was sent. Я нервничал перед собеседованием. I felt nervous. Чувствовал. I felt nervous before the interview. I felt nervous. Мы так часто говорим по-английски. Вместо глагола быть. Приносить. Bring. Опять-таки. Brought, brought. Британский. Brought, brought. Американский. Bring, brought, brought. Она принесла закуски для всех. She has brought some snacks for everyone. She has brought. Bring, brought, brought. Находить. Find, found, found. Find, found, found. Они нашли решение проблемы. They have found a solution to the problem. They have found a solution to the problem. Уже нашли. Терять. Lose, lost, lost. Lose, lost, lost. Я потерял ключи перед работой. I lost my keys before work. Опять, британцы lost, американцы last, да как хотите. I lost my keys before work. Платить. Pay, paid, paid. Он уже заплатил за ужин. He has already paid for dinner. He has already paid. Pay, paid, paid. Платный, да, слово paid. Третья форма. Выигрывать. Это у нас win. Won, won. Win, won, won. Наша команда выиграла соревнование. Our team has won the competition. Our team has won the competition. Win, won, won. Небольшой тест. Счет уже был оплачен. The bill has already been paid. Paid. Третья форма pay. Paid.
Она потеряла перчатки в такси. She has lost her gloves in the taxi. She has lost. Lost или lost. Он принес камеру на вечеринку. He has brought his camera to the party. He has brought his camera to the party. Brought американский, brought британский. Приз был выигран молодым студентом. The prize was won by a young student. The prize was won by a young student. Мы наконец нашли подходящий отель. We have finally found the right hotel. Found – третья форма find. Если нашли это видео полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях, какие грамматические темы вам более интересны. Я сделаю видео, объясню все в этих видео. Пишите все темы, которые вам интересны, я посмотрю, что более популярно. Увидимся скоро. See you. Take care.